Chwng swbabo wngla, bwmwng ba aswk bangla. Chwng swbabo wngla, bwmwng ba aswk bangla. Chwng tini oro bike rally ni naharmung tai bwskang 25 tarik, bwskangni 25 tarik o chini Delhi obhijan tongo. O Delhi obhijan o naisigwino chini tinini scooty bai bike rally khlai tongo. Chwng Bwrwi Motha, Tipra Mothani bedek Bwrwi Motha, TWF. Chwng tini o scooty bai bike rally kha. Chini bwrwi rokbo chwngbo komya, chwng mano hinwino chwng tini pure doctor khlaina thangkha, bike rally khlai thangkha. Chwng bwrwi rokbo khlaiya hinwi uansugwi chwng tini scooty ba bike rally khlaina thangkha. Tini oro o jotono kha srangwino phailaijak scooty rally khlainani bagwi nai. Chini Bubagrani je demand Tipraland no twino chwng bwrwi rokbo khasing khaja khai phailaijak. Tipraland ba Greater Tipraland manani nangnai, Greater Tipraland ni andolon samil no chwng tini bwskangni Delhi obhijan, chini o Delhi obhijan bo Greater Tipraland no twino, o Greater Tipraland no twino tini bo chwng chini scooty ba bike rally khlai thangwi tongo. Bo amchai gwnangwi norokni kok pirmung, bo kokno tlangwi norok amchai gwnangwi scooty rally hai khe ba bike rally khlaijaknai? Chini kokno, chini kokno je pirnani hwnkha khe Greater Tipraland no chini abo area hwnkha khe chwng oro bo, chwng oro Khumulwng, Dukmali bazar ni simi chwng yango Dosram twi thanai, Dosram twi chini yango, yango Jirania twi khlaiwi nai, oro thanai Montfort Belbari, hwnkhe thangma khe chwng teibo thangnai yango nini Jampuijala tei Takarjala twi. Jodi thangmaya hwnkhe ba chwng nai oro Tai bwswk scooty naharwi hai khe ba khorok bwswk norokni adongjwk song tini o bike rally o manjak phai? Chwng to 300 target khlaijak, haiphano chini oro teibo kwbang thang mano. Tamo khe chwng sara Tripura saya bo, chwng o gana gini no simi se chwng lingsio. Karon khe scooty bai yang poini, yang nini hachal Teliamura rokni phainani bejal wngkheno gana gini ni simi no scooty bai phailai laikha, chini bukhuk song borokno belai khe hambai ma rwo, chwngno borok phaimani bagwi nai. Takarjala, omo hai Bandai, oborokni gana gini phaibaikha. Aswk baino chini borok omo hai cover wngbai. Akai bai khe kwtal. Any state, jodi sara jaga bo injustice wngya tongkhe, thale maya wngya tongkhe, abo constitution ni two and third ni dara tei, we can demand a new state. Abono panda o chwng tini Tiprasa rok baidhota wngye, chwng Greater Tipraland no chwng demand khaini ma tongo. Mami khe, we have been suffering for the last seven decades. How far we can suffer? We have no other option than demanding Greater Tipraland. Abo panda o chwng next o 25th o, bo mas ni bisingo chwng tini thanai. About 1000 people chwng paiye, chwng aro Delhi o paiye chwng demonstration rinai, chwng Greater Tipraland rinai. Greater Tipraland is the only solution. Chini Tiprasa ni panda o. Tini 18 October 2021, Dukmali Hathi Khumulwngni bwkhani chini Indigenous Women Federation ni netritwo o tabok oro bike, four wheeler, two wheeler rally tini oro wngnani ma chengo. Borok schedule Jirania, Champaknagar tei borok Belbari tei oro phainani. Hai bini na? O Jampuijala. Jampui thangya. Tabok abono chini parts of our movement, Tipra Mothani movement ni kaisa part bo. Tini chini bwrwi rokni je excellent borokni je organizational setup, abono borok proof khlaio. Abo ang Tipra Mothani president wngwi tini aro jotoni okrajwk rok tini Indigenous Women Federation ni joto netritwo rokno ang best wishes, my regards borokno riwi tini o rally no ang chengnani ang tini ghosona khlaio ebong borok kaham khlai bo paiwi borokni message borokni okra chakra tei bisa chini media friends rokno taibuisa borok relay khlainani wngthung. Bongni sohojogita chwng sano yang kolok ma, ese kolok ya bo 1.5 hour bisingo oro painani, norok bo kwchar macharo kosto khlai je thangnai rok, jahate jeguli positive manwi, meaningful manwi, bote rok norok bo cover khainani bagwi Tipra Mothani president wngwi norok ang koyo. Hambai, good luck, all the best. Abono ang tini. Chwng swbabo.